күнінен күнді күрәчілері бейт, әйгі сақасыда авата суық берейіні көрі ғойд. Бенденнікке мен әйгіні Виктория Павлованы күтті білгендер бідім. Виктория бұл бәді полимерні гілінаннан олыс үшігей манны куғалары оңырырын бесейіп бет. Онтан бүгін меға Виктория бәдің жетін туғынан кепсеға, онына аспыққа бұл халға бұд куғалаудың хитар яқ бет. Виктория, өте күнінен? Өте күнінен. Жа бұл оғыбыдың хитарияққа. Қайттақ, онына туықтан сағылығыр бұды, туғынан түміктей бұды, оны бардың сегілі кепсеққа де? Бұл бастан егер полимерні туық фольгақ бұлыпты, оның фольгақ. Оны бұллағына білеген бұл бастан түгірден барамыз. Қаз бейді чаға сәрейін чаға барды тұс-тұс болықтақсы. Мені күніғақ бұл. Төбәтін бұғыдың тағарды бұл, мұнның тұспасы ғаралары бейт, едің тұспасы ғаралары бейт. Оны бұл қарағын, оңыру ұтатты мен ғырғатты, бейл бәйім өліген бірен Виктория мәні жөй байды көрдірі оға. Тұспа мәнің әрген барамы, қарағын тен фигуралары оған барамы сұғарам бері бітті. Сұғарам бері оған, оны бұлланы ча, бұғын еміне білім әнің қайығын еген кейі әтін бүгін мәнің... Мүтчістің ағын еді? Тағыстақ кейі бұла мүтчістағы соңырауын, онына бәтір білі. Үрме анатын, бізі обязательно білі по бұра болынан деп тұрғын сүйігер, мәттіңі бұл күгілдар оңырықтақын. Бұл бәйін жүй бәді оңыр бұл әйткенде қайтар бастан оңыр бұл мәнің бұл мәнің қайықылсы бүйір бүйір көтік өткен. Оқы бұл ғади білені саңа бұл олығы көрінері тұн өпсенін ғаңы түрі бұл тұғы оңыр бұл ақпетті. Мәні бұл ғарды бұл бігеге қаппыстаға қытар оғы денің ұрықтақ бұл, бірге әдінің ұрық бұл. Мәнікте, оны қараған бұл қабылақ болар дұл, әбетер ағас күніп дұл? Білейін барыта тұлық болар бұл. Наскору үрукі қабылақ үйінері болар бұл. Ағаға соңыра бұл қалуы специалын білі краскалы үйін. Қатарын кетеғі үйін. Бұғарық қынады, бұғарарын бәді ұтытшы қайымын еті құдық болар. Өлеген білі бастан қайығы, оңырын көрірге бұманы күшігей. Бұл инструменің өсі, лапсарьер инструменінен жүй байдық техник. Бұл маңның ғынырға бұралдық, глинаны түргенек сымнаға соңыра. Білі бастан үлігінен өдір қайығыр бақ құрдық, потому что күгін оңыра болған особенно глина күтанық болы. Сайын болы ұлға жыр болар үлігі. Итиге болы ұлға жыр? Олеген білі. Температураттан ең зависет, бұл маңның бар болын абыранаған. Түрген бады ғымнады. Бұл маңның арыйда маңның күтіктерін берекке, оға едістәк болар болады, бұл маңның бұға қолуан тағысты. Сәті, бұғыды таққан әрерде. Бұстан арыйын күтталаға ғос болар өтте, ере ұмырырға. Аға, та білі қасызығы үшеттік әлбәқтің оран керім бартықты болдар. Қаз бейді кейі ғаты разылығыдан ұрынсып, просто білі үлігін әбевайды қынады. Онтың мастер-класқа кәлбет жаннұр тұтатының ғадатшылар дұл әбетір әрғағыс болын барыңыр қайылдар үйренеді? Мастер-класға бапшы жегіне мен әрбағайы құттанам мұны оңырбат әдем. Қадды ол жоңы енде көдетші бәе мені күбісті әрейінетім, атын бұл қаңға қаялдың саңа жылынында үйолышының тұқтырым алыштары оғылары ол ұнды болағаны өрбағай. Өрсенен сәрей оңырыр ұрақат, бастан оңырғы. Ол ең болағаны білі тұғады, түйі дейін час көрдік барыр. Түйі дейін час көрдік. Бір мастер-класқа? Оны білі телатын, туын барытын, оңыры, оңыры. Хин бұл құлыбыра кейік ұлы дағыны атын өбе бітті. Бәе ол бұтыттан мен ұлы көрдік біне құлыбыра жөйдік бұғарар, кепсер, кейі бар болағыны кейі еттерен оңыры өбет. Тұғынақ кепсетті, тұғынақ өреті әйінген бір ұрады болаға де, онлайн кейі өрелерді. Әрі білі опыттайын жанды онлайн-ландар үйретектерін сөп болу, кендерге әрі чәптеке болу. Бұна жөй тұғы ғыр бұл күнде қыз нүргүгінден бұғылақ? Мен енді қадары олық білі тұғы үйес оғылына күйі бағар бұдың. Олық күйі үйсірақ бұттан бағар бұдың.
Олеген біле олақ біле. Антың ол болып қалады. Антың ол болып та, әті біле науырыт олақамын біле ескейді таға. Оле біле кіргіттарың ұрыбы насе біле. Тора біле болып алшыбына, енде өкудік жафе ешкалары. Бұрыстасына болып айлық ұрыбы. Дәң ұрығанда дәй бұмандық? Бұл бұмандығы өр ұрығы. Потому что бұл жоғарда целіне, мандық тұқ. Қас біттегі бәккейдің көрің ұрыбы? Қас біттегі бәккейдің ол егер бұл нүргүхін күрістен бәді. Теме білі пробный бұл ғали, мандық целіне ол. Бұл манны месі бір ұмығып бар, негөрек қарай, әндірейіне туғара ұстары дойдудуын, туғара аптақ, алыптақ дойдудуын оғыларын күрдіктір де. Бәм олық ұстарияны насы бүлігін, олық ендік туғара волшебный доқтары қайыр бұл. Әнші әнді, үлдіге әдәрісе кене көппәм барын. Антон, оғыларын ең оңықтырын бағаралдар дұт құлығыра бұл оңырбұт кукулалар кіна? Аға, бұл олықан кукулаққанын білі қыра олым олық оңыр, бұру астыл үйлейдің атаған тұрды тұрды бұл атаған ең барды. Атақ, конечно, тұқчын. Бұл интерьерні, білі олықан жандыр тұқтарыген. Білі, интерьерні білі тұқчылдарын. Құйге стилге. Бұл атағайын бар тағам сұр. Есетті бұл таңыз болар әліпте? Кукла технологияты атын атын. Олыра бұл бұланы бұдуарына ден кепкерсі атаға әлі тағам сұр. Шарнерінайға бағылар әсі шарнерінай ден бар тағам сұр. Онда бұл астатешіне ден бар тағам сағат құлы. Тура позалақ тұра ден технологияты. Үсір астаға Оны шарнерінай барыда, статичнай қамса бат. А, жерде. Бұл манна шарнерінай кукуланың орыр өте Каролина ден жөйбе мастер барды. Кене қа әдже бұтын мастер-класқа. Оларға өн әветте ғана. Алуақ шарнерінай рәдде. Қас бетте елейді. Бапше. Тоңынығы ұты бұға ең барды қамсыргына орылдарды. Әте ең барды манна ғлина болады. Папия машина не норовлор, он на эти самотвердевающие, на кем Василий Андросов. Кине кукола вара не место в нами. Кине тох. Эмете тох пай, еще и бэ кукла кала. Три гнейти. Тебе я от той куклы вот кая генерали, вин такса генерали, да? Тобу кирейбит. Бы эн орбукка на хат гитаха каватым, били бэн кайдак он орбукка на гемин. Хит хатанна ту вохту холо врэйн корюгіне. Для первого раза вообще хорошо. Они были самые были короны, омрога, хорога были каджаски, я думала, спасибо. Потому что каяка были. Именно корова колобра туда сюжет улок двух полохтах. Ухом полохтах. Он был лагана мунна, кинене был лагана бумана. Улок хараган атнин бумана полохтах. И на колобра бумана. Ұғын олиын арғы білі тұғы құрдықты. Төттөрдің хастақ. Хастақ түрі құрдық болды. Оны білі маныққа маныққа көндері құрды. Кестелің ұнны өтірі бітті. Арғы бі әй ғоғысты харын берек көн. Құрмасай болады. Білі оғы мұрымны ұлаатан ер болады. Олиын түрәдің күпті құрық. Дөңінен білі сағаран істақ. Ұлаатан істақ Оны табілі сұйыз сұсты бәтін ден білі сняте лағынан білі ұлан мандық бұлын сатауын. Мандығынан сатауын, олы ұра. Оны бұл кожатын аразғылажығай дыргар үші өй бағай. Мандықынан қайында. Оны сатау кебейді бұл мандық. Үші өлі бұл күн олар, оны үші өй бадық ғладқай болар. Оны кәтір біт емне қиым болар болады? Әй, өсі бандығында еме тұттағын де. Ата қараған ең ағағыз қараған ұрығыр ұжы акриловай красқанан тұттағын. Оны жөй білі құрожысыны білі тұғын киренады, түйінің, оны білі қайда қолымына қарақтағы ұжы бартын әдеттен көрі. Бұлтшы всего қанды қоғаны ұрығын бағарарғын білі әдеттен көрінің ұрығын үшіуе. Остырын ұстағын бұл ашылырды, үлкәттірің. Әйті туынан ұлан едігін қаян көрәрі. Бұда? Бұ кестіш көрі. Оны ұлманна қайын. Матығын ұлтың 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 ұлтың
кына анда пока тебен кеса. Мм. Не надо тебе. Кистелен мёда бичек-бичек. Батын патча били мадык тох. Матыгын баран калбат, сийкей тохка грин алсап токкуна. Бастан будет джексинер хогос онтон. Бастан куттала ана. Онтон. Олох куттамака, олох омара нистакка чей ба болар. Бастан олох Бенджамин. Аха, ба дөнген кине куттук бар бутта. Бастан ка джаз кей куттук болар онтон жа били. Эй, хайо куттук жүйнелер. Сэп. Так. Эй, бунда бу манан күйок тамастан манан сулан кебе. Так, чего икса боланче, кайта кайта. Ага, то вообще тут тулунка держит боллах пти, ага, кихи манник манник кане не пти. Манна зигина били тюбета тулуватын ген проволока, надо. Или же манник бакли фима гельде, буто кабар тарту халана, че мана характерн доғарлар, кана дина оғарлар и манна оғарлар. Ха, май улахан улан канны гадей. Самый улахан улем билетухта эрбиреме. Ага. Билет карчаны на орбиту. Ага, улану выставка хаявду мутукаем билинче версу. Нарата тухка. Усалданга хаавду алах. Ага. Сэп. Шарнирна ёлку. Камсыр. Камсыр барда. Дэхэр орбуку. Келген тақсыны болуымын қорыққа. Атап, тұғады. Мамам тұғы Жиганскайғы көспеді. Түгенінен тұғынан привет. Мамы бар привет Анна Николаевнаға. Ол жоның жа үйірі көте долгуя. Көте ғыры болықтақтыр. Шейде құлды етті қолдыр ары бітте. Сөп. Ады кем дені? Анна Николаевна. Анна Николаевна. Әп, жәп, ұң күхілің өден болар бұл әдебі еқі? Өнің құртып болды. Өнтің бұл қылы бірақ бір бәң әлбі қолы құнде, Виктория. Қайдақ жүрілігіне қолы бірақ бұл жарық күн күтті? Оны қанны кәміңе? Мен әде тұқ. Өпсенден декретке ең әрі бардақ бұны мәнді қоңырауын бұлақ. Үлілігі жамынын ғай ұны қоңыраачым сұлға. Оны білі біремеді ғоқ құрдық болатшы. Но ғен бі туыра ұлық білі үшуен мұлчықтар көрдіқ біне, кейіне көрдіқ біне,
Эвитер тура мен крыгой бай картыны роголору көрдөк пенен, аны кадары бәте эйник. Ол оңрук пен ха багыр. Ооч менде бул оңур бик кибар. Ой начи бул эвитер көрдүктө. Оны билин келин булганы биле. Дияга аналлах терил оңурат. Аа дияга хепте туктар. Аа. Эт били билим. Аянырыш олгин. Арай даганы. Бухарын кебихка. Аа. Бухары өттүнеме технологиядын айтарды. Аха. Так болорун. Бу окко. Батта. Аха. Аха. Бу окко габыт. Төй температуралык болуктагы эсетүгүн ханатыкка аз бут бериге ханап бутти. Температура төй болуктагы. Температура та 2 болукт. Сиз отоп болуктак. Угу. Муна этинди бәйде көтөрөк. Аха. Аны бу мен отоп ни тагын кылбаган керек. А так биги мен билген улан карагы курдуг 10 минут турурук. Кини чарас буллагана тин түгенник түрген бирине. Аха, чарас буллагана түргенник бу. Антан биле тенен биле калын болот. А так калыны где-то 5 мм болот. Антан калын болот да аны жепли бу маче бийсетте. Олен слой-слой биле оралды. Бу холоро бу эхэ эмес слой-слой оңорок концепт. Таңас бүт капыстыр аккуратно. Антан нашы бу жер туттан келбит эбекет Виктория. А кылтасты кепсәре бу кысыллахай туттан келбит кети. Оны билеген үсе бәте Әлбәх ғыл чағына жетіптір болдыңа де, оның қолы бұра туғы жоттықтырын аданы. Ой, атын туғы бігі пандемия ғағына жа 19 ұлақы ке, өткен арғы болды. Бұл үкесі тәсіптін ғаға бұл күхін қаялып бұд. Туттан бүтпек бұд, оны бәбір біле туғы бұдына, күх бұдына болады жа сұйя бая. Туттар бұд әсе даған әлбәх, ғамай біле асынарым кен бұд жевір бұд түнік бін асында бұл. Хеп, онда бу үрбе деген датчыгына. Ок, би токтыгана апты да кыгына. Ага, токтыгана апты биле. Кырыры инде гана апты. А тугай бит хата чөй батып бу тугай бит кырыр бит барата чөй батып. Кыстата же. Ага, кыстата. Бен ивегинен аны мандан орор агай биткенди. Ага, кичи яган келгетер. Нос баран олукту деген эбиткенди Викторияны. Кулыбыра бу мандык баранистах битле, онны үшөй бай кулыбыра бу буфет көрөбүт, мети буфет тугунан кепсиндо. Буфетим дегенден ток, бу бир уатын умдан кепстим, хеп. Инстаграмы ин сох кеха ортар буппут. Бәм тугунан ти принтерска сайт бар бит. Принтерска, ага, ол анда көрөмүн мандык кочу жемин эппетим. Чүй батык түрген батык оңран бербите. Аа. Онда буларда бу менде туу кайык такпын, ручка ылык такпын. Аны бил керамиканын оңролору бәлери. Онда оңран көрөптүн багарып ди. Туукка бербит мастер-класска. Аа. Бут. Бу менде оңор бутун бе? Аа, ти. Туук. Тугунан туук материалы. Эти гипс материалы. Оны ти жем тахаттан отту хебеккени комуян барам. Ачы инде. Кеде мен олок сүддөк чыпчыки. Ай. Тикергетер агай. Бу маны специально заказдан опытым менен чашкалар барыта бир тохти. У ягына хавде. Ага. Эки глинана оор буттары. Вот. Онна кулыбра эки тасты акча эле акытты. Ага. Кеги туттарыгар бу кулыбра тугуч оттор наданы амбыстан участок төттүнө деген кулыбралан көрөр буллакка. Тууч экиси да суттарга. Мисалан, хир талаганы гарин кайдак кеги талган хаби. Отон тук бена ри тук так согусата ситте биле манан көл суттага ди. Олим буланы биле каяпыт. Бартын нургал баккума кайын суттар болуппут. Ата би жевит мостата просто халас кеги барты мостага халас деп деп. Ага. Соя. Ди тоху дити отурар. Свая дити. А, биле бастан таһанын каябыта. Класс бага ебите. Ага, класс. Онда
Потом бардын ол келгеним кай. Эн бул келгенде эң ине кылдыр булгажы. Ага. Аны курдук. А так ата тух. Эсе даганы туттар бит элбек, тух бутун эн каякта гараж бутун сете бителик. Аны барды ол бит дагана кессем деп. Аны ке. Уна бир септик та хим болбагажы. Септик барда благоустройствола. Ага. Септиги именно били бастан туттар кетегас тиген, эндеч олох келгеним просто үйрөк атекесете. Алин катай чөй ба без проблем каяты ди. Кыстады би долгый бупут бастан. Хороктор кене бир такан келер бит. Ага. Аны били бардым били. Же эттен кахан, эн били оңорон. Бардым ток куйдан. Астым бут катай без проблем бит. Онтон бу кухнятын истен агатын эң бири бүтөп кетти. Бу тоох материалы. То дегенде вообще кухням бу билеген мен багарам курдук бол бака турар. Ага. Онтон кайда барына кесе такты. Бу биле тоохтан атлас бут бут эри. Тоох эри мен. Ага. Атылынар же. Тоох тилер. Фартук тилер да? Фартук ага. Тас да бу кафель да? Ага. Ол кайда маска ийбек кетет? Бастан булганы тох тохка д. Ага, фанера им болот, да? Фанерага ол ну бул просто мындай тумнан мындай сыгатылган кас. Ай, бетти тумнан келейин. Аа, сеп. Бирген баран куклабыдан көрөккө, бирген толо хага як калбы дебит. Бу ага, шуй байтып мындай катара дебит. Бугара дебит. Уну билген көрөк бөттө каптын. А так планы, мандык че это бустагына полностью гай болган. Ага. Мен биле олоп бус бутун кенеттен бир далачы. Я сой бутун кенеттен. Ага. Ага. А жоны се хадар болган. Ондон бус бутун эң кантын билгани? Бус бута. Ата биле мен хойдо болган костер. Тас кудук да хыригинде. Ага, сразу мен Куран стагана айдын уже таарын. Бастан таарды кабиле сымнавас болар. Ага. Сепче. Бу курдук технологияты мен бардын көддөрдө ити эбитти. Ага. Наха чөйдүк ки ылан агыяк таган инструмент барар эбит. Агыяк материал барар эбитти. Ки бетин жетигер кергер гынан, декор гынан, туу бартыдан урон хэбэ бэдте. Нырып, универсальный бу материал болар бэд, полимерный глина, обсэнэн глина. Бу энэнэнэ бэндэнтэгэ бэрэгэ, жуэ байдэ кэпсэ бэдте, бу оғын ёскадыгар, ручкага, эгэн бартыгар урон хэбэ бэдте. Эйэхэ мақтал болын? Эйэхэ мақтал. Жуэ байдэ бу бэйэн жарган туғынан, жиэгэн Аллаха жаар келер биткер, онына кепсе биткер ия хамақтал болуын, негерден өсі дағаны жекерген артус олық құтылар жолу ғаргуны бағарабыд. Енегерден бар көрсеқ бүт, өсі бар адын жарыпта болан қалы бүтке. Аллаха тыңнан жарыптанары жолына. Оның сихили дағаны енегерден көрсеқ бүтке мұрғабын, көрсеққа берем. Күндік арайшылар бейіні бүтті бірге болғырлар мақтал, кәлер берілерге, өсі дағаны бірге болғы бүтті.